Иштта бусалба нехан ахьлу-сунна вал-джамаӀа долчу кхетам чу догӀуш ду керстаг керст ву алар, ширк динарг ширк дина ву алар. И хьийза а ца дар, и ма-дарра дӀа алар, лечкъа а ца деш, нах нийса кхетар бац а ца бохуш. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан иджмаӀ ю: «من لم يكفر الكافر فهو كافر», аьлла. Мила валахь а ша керстаг керст ву ца аьлларг, и ша керст ву аьлла. Цундела тӀаккха и шолгӀа, кхоалгӀа олий дӀабуьйлало, тӀаккха шолгӀачун дой такфир, кхоалгӀачун дой аьлла. Цигахь и шолгӀа, кхоалгӀа хир ма вацара, и дуьххьара ширк дина волчунна хьо мушрик ву алахьара, иджмаӀан тӀе а тевжина. Дуьххьара ширк динчунна ахь Делаца накъост вина алахьара, тӀе а тевжина эцу иджмаӀан. Амма цара хӀун до аьлча, и иджмаӀан тӀехула а лелхий, и иджмаӀ къобал а ца йой, тӀаккха и хӀокхул декъе декъалуш дай, хӀокхуьра хӀара дай бохуш, нах а тилар чу а буьгуш, дӀабоьлхуш. Юханехьа цара кхин хӀун до аьлча, ламаз дина волу стаг а, нехан, Ӏеламнехан иджмаӀ ю, и Ибанатул Кубра чохь ма яьллера, тӀаккха Китабу Сунна аьлла долу Ӏабдуллахьи, имам Ахьмади жайни чохь яьлла ма ярра цу кӀентан, радияллаху Ӏанхум. Цуьнан жайни чохь ма хиллара, Ӏеламнехан иджмаӀ ю, сахьаби иджмаӀ ю, ламаз Ӏаддитинарг керст ву аьлла. Амма таханлерчу дийнахь нагахь санна цо иза дог ца догӀуш Ӏаддитинехь, касланан Ӏаддитинехь, тӀаккха и ца хуьлу бохуш, юха шайгара хӀумаш дуьйцу цара. Аьлча таханлерчу дийнахь нахах и Ӏилма лечкъош, нах тилош, иджмаӀан тӀехула лелхаш къамел до. ИджмаӀо ламаз ца динарг, иза керст ву бо, амма хӀокхара юха шайгара тӀетуху, нагахь санна касланан дог ца догӀуш дитинехь вац аьлла. ИджмаӀ дӀа йохаяр, иджмаӀан дуьхьал валар ду иза. Ткъа иза ша ду тӀаккха дин чуьра араволуш хӀума. Цундела бусалба нехан Ӏакъидат муха ю аьлча, ахьлу сунна вал джамаӀа церан Ӏакъидат муха ю аьлча, мила валахь ширк динарг иза мушрик ву, мила валахь керстанал динарг иза керст ву, и ца аьлларг ву иза. Цундела Ибн Ӏаббас, масала, муха элира, радияллаху Ӏанху, догахь цхьа стаг ву, якъулу би халкъил Къуръан аьлча. Догахь цхьа стаг ву, Къуръан кхоьллина ду бохуш аьлла. Хьавалаве, ша корта боккхур бу цуьнан, элира цо. Аьлча салафи къамел доцца хилла ду. Салафи къамел доцца хилла ду. Оцу кепара иштта Ӏелас ву элира, радияллаху Ӏанху, догахь Абу Бакрина, Ӏумарна луьйш ву аьлча. Шархь усули жайни чу хьаяздина ма ду и шорта охьадиллина. Хьавалаве шена и стаг, туррас хьада аьлла цо. ХӀун дан воллу аьлча, корта баккха воллу ша цуьнан аьлла. Аьлча дин чуьра араволуш хӀума ду иза. Цундела, аьлча дин чуьра араволуш долу хӀума цара, тӀаккха и цунна ца аьлларг бохуш, цара и лелийна дац и хӀумаш. ТӀаккха цунна ца аьлларг, тӀаккха цунна ца аьллачун, цунна ца аьлларг бохуш, иза динна гӀелдеш, динна пайда боцуш даккхийча деш къамелаш ду уьш. Цундела массара а ала дезарг хӀун дара? АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхар, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, АллахӀ Дела воцчунна дуй баар, АллахӀ Дела воцчунна кхеле вахар, харжамашка вахар, керстанашна болх вахар, иза керстанал ду, иза ширкал ду, и ца олург иштта ву аьлла, эс тӀехь чекхдаккхара нах кхетар бара. Амма тӀаккха цунна ца олуш верг, цунна ца олуш верг бохуш, и хӀума дахдо, дӀасаозадо, ша сегӀаза санна. Цундела тӀаккха нах тилбо. ТӀаккха нах шайн ширкалле Ӏад буьту. ХӀан, тӀаккха со бусалба ма хуьлий, ламаз ца дичи, хӀунда аьлча и дан дезар фард ас кхочушдичхьана бохуш цхьаъ дӀавуьжу. ТӀаккха важа иштта хуьлу, суна и нийса доций хаа ма хаьа аьлла. Амма куфр бит-тӀагӀут, цуьнан изий доцуша стаг бусалба хуьлуш вац. «ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله», боху Дала. Мила валахь тӀагӀутах дӀа а хаьдина, цуьнца керстанал динарг, шега ийман диллинарг, боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала цигахь гойтуш ду, дуьххьара тӀагӀутах дӀахада везаш хилар, шех ийман диллина хила ларар. Аьлча стаг бусалба лорур ма вац, и тӀагӀутах дӀахаьдда вацахь. Ткъа тӀагӀутах дӀахаьдда хилар стеган пхиъ бехкам бу. ТӀагӀутах дӀахаьдда ларар стеган пхиъ бехкам бу. Царах цхьаъ муьлхарг бу: «أن تكفر أهلها». И ширк деш болу нах а уьш керст бу алар. Аьлча нагахь санна ширк деш волу стаг ахь керст ву ца алахь, и Делаца накъост веш ву ца алахь, и бусалба вац ахь ца алахь, хьо хьой хуьлуш вац хьо. ХӀунда аьлча иза вай вайгара ца боху, и Ӏеламнаха охьадиллина ду, амма лечкъадо иза, «أن تعاديهم» ду кхидӀа. «أن تعتقد أن عبادة لغير الله بطلان» аьлла ду кхидӀа. И пхиъ бехкам бу цигахь. «أن تبغضهم» ду. Амма и лела ца до, и лечкъадо иза. Хьо иштта валахь, тӀаккха хуьлу хьо бохуш. Аьлча стаго ширк динехь, хьажахьа, ваша, ахь ширк дина хьуна, ийман диллахьара, иштта, иштта ду хьуна ца олуша, ахь нагахь санна иштта дацахь, тӀаккха хьо хуьлу хьуна бохуш, и стаг шен ширкалли чохь, шен керстаналли чохь Ӏадвуьту. والله أعلم. Амма и ма-дарра дӀаала дезаш ду, и дӀа ца аларо галдаьккхина ду таханлерчу дийнахь хӀара ша дерриге.